Жокускайга сурук бичик нору жылгатыгар сайдыдыгар сабыдылын туынан ырыталылар. Сақа бастық алпавытын оңырбот сәмен Новгородып тәрәуті сүйіз сүйбебе сылғар аналлақ бүтін Россиятағы научный практическа конференция болы тұры. Екі күнігер кырау омуқтылын сургун бичигін қарыстырға туғыламыт ұйтылары ырыталылар. Семен Андреевич Новгородов оңырбут алпабыта үсті тақсан тұрар. Ол күрдік тәйінші тоғысы сон сәтте сыллаққа, сүрбекке, оны сүрбе үс сыллаққа бәчәттемеді. Бұ сүйіз сыл болан барын бұйыл, сүрбе үс сыллаққа бәчәттемет кенегені ағыр кенегелейін бұ күрдік бұқуар алпабыты саңаттан тағардылар. Джон Серге бастан бұмандық бұқуаларынан ақпыттыра. Бұ бұқубар қайдақ саңырағындағының сонлық сүруден принципті. Қол ең Джон Сергеға кеңінек тарғамыта. Тәйінші тоғысы тоғын сәтте сыллаққа оңылу береписке көстеріне нұл сылы бир дәхәте бұрыған өрәқтәқтәр дембелетімі болығана, тәйінші тоғысы сүрбесі сыларға сақа жана ағыр сүрер жан суан бұрығаны көғар бұд. Бұл ұрып күттігер қағындағаны бәчәттінің көрелік әте. Сұрук бүчік историетін тұғынан, оны бұ сұрук туық ұратылағын тұғынан, сақа сұрукға бүчік әте тарған арығар туғыр олағын тұғынан ұрыды бұд. Бүтін Россиядағы конференцияға Санкт-Петербургтан, Новосибирскайттан, Башкириеттен, оны Бурятияттан тие наука доктордыры кандидаттар келен кытындылар. Бары Россия кырым үктерігер сұрук бүчік ұрылын тұғынан дықылаттатылар. Вот меня очень впечатлил город Якутск. Особенно то, что у вас молодежи много и разговаривает, конечно, по-якутски. Это прекрасно. У нас, к сожалению, проблема похуже, чем у вас, я считаю. Ученайдар сурык бичек калгатынан сердетен таба суруюу сөпке саңыры литературнын норма тугунан ырытыстылар. Бутылларга норма бопрогар. Жең чакчы ылынан үлелер камыхиялары терияққа ол болну терьерге обсенен ити калгага республикалар правительстволары ылсан үлелек тәктер манна болгон толорун урак тәктер ден бир сананы тәрикен өт. Бу курдук кен кабан нагдирин хортуулак конференциялар тирен турар кылганы туратыга үлелеһэлләр. Сүзчеке саяпкаттан төрдентен такса дакылат эстен сурук бичик омук жылгатыгар народ сайдытыгар оролун туһунан ырытыстылар. Али Кулисов, Владимир Павлов, Сахатлвенте, Жукускай.